آله وأصحابه ومن والاه وبعد. قال المصنف حفظه الله تعالى في كتابه اللؤلؤ المكنون في سيرة النبي المأمون. صعود النبي صلى الله عليه وسلم إلى السماء الثانية. قال صلى الله عليه وسلم: ثم عرج بنا إلى السماء الثانية فاستفتح جبريل عليه السلام فقيل: من أنت؟ قال: جبريل. فقيل: ومن معك؟ قال: محمد صلى الله عليه وسلم. قيل: وقد أرسل إليه؟ قال: نعم. قيل: مرحبا به فنعم المجيء جاء. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: ففتح لنا فإذا أنا بابني الخالة يحيى بن زكريا وعيسى بن مريم عليهما السلام. فقال جبريل: هذا يحيى وعيسى فسلم عليهما. فسلمت فرد ثم قال: مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح ودعوا لي بخير. Bismillah walhamdulillah. Wa ba'du, kita lanjutkan pembahasan sirah Nabi kita tentang peristiwa Isra Mi'rajnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi naik ke langit kedua. Kata Nabi, kemudian aku pun dibawa ke langit kedua, maka Jibril meminta untuk dibukakan pintu langit. Kemudian ditanya, siapa engkau? Jibril mengatakan, saya Jibril. Bersama siapakah engkau gerangan? Jibril mengatakan, bersama Muhammad. Ya. Kemudian ditanya, apakah dia telah menjadi Rasul? Kata Jibril, ya. Maka mereka menjawab, selamat datang. Sesungguhnya sebaik-baik yang datang adalah engkau. Rasul bersabda, maka dibukakan untuk kami pintu langit kedua. Dan di sana aku menemui dua anak paman. Ya, Yahya bin Zakaria dan Isa bin Maryam alaihimassalam. Keduanya sepupu. Maka berkatalah Jibril, ini Yahya dan ini Isa. Ucapkanlah kepada keduanya salam. Aku pun mengucapkan kepada keduanya salam, dan kedua-duanya menjawab salamku. Kemudian keduanya berkata, selamat datang dengan saudara kami yang saleh dan Nabi yang saleh. Kemudian kedua-duanya mendoakan untuk Nabi kebaikan. Nah. صعود الرسول صلى الله عليه وسلم إلى السماء الثالثة. قال صلى الله عليه وسلم: ثم عرج بنا إلى السماء الثالثة فاستفتح بجبريل فقيل: من أنت؟ قال: جبريل. فقيل: ومن معك؟ قال: محمد. فقيل: وقد أرسل إليه؟ قال: نعم. مرحبا. قيل: مرحبا به فنعم المجيء جاء. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ففتح لنا فإذا أنا بيوسف عليه السلام. الله إليكم. فإذا أنا بيوسف عليه السلام. قال جبريل: هذا يوسف فسلم عليه. فسلمت عليه فرد السلام. ثم قال: مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح ودعا لي بخير. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: فإذا هو قد أوتي شطر الحسن. Nah, kemudian Nabi naik ke langit ketiga. Kata Nabi, kemudian aku dibawa Jibril menuju langit ketiga. Kemudian Jibril minta dibukakan pintu. Maka ditanya sebagaimana semula, siapa? Kata Jibril, saya Jibril. Kembali ditanya, bersama siapa? Jibril menjawab, bersama Muhammad. Kemudian mereka bertanya, apakah dia telah menjadi Rasul? Kata Jibril, ya. Kemudian mereka mempersilahkan Jibril dan Nabi Muhammad masuk sambil mengatakan, selamat datang, sesungguhnya sebaik-baik orang yang datang, engkau. Maka Rasulullah bersabda, dibukakanlah untuk kami pintu langit ketiga, dan di sana aku menemui Yusuf alaihissalam. Kata Jibril, ini Yusuf. Ucapkan kepadanya salam. Aku pun mengucapkan kepadanya salam. Kemudian Yusuf menjawab salamku dan berkata, selamat datang saudaraku yang saleh dan Nabi yang saleh. Kemudian dia mendoakan untukku kebaikan pula. Kata Rasulullah, sungguh Yusuf diberikan ketampanan setengah daripada ketampanan laki-laki. Nah. صعود الرسول صلى الله عليه وسلم إلى السماء الرابعة. قال صلى الله عليه وسلم: ثم عرج بنا إلى السماء الرابعة فاستفتح جبريل فقيل: من أنت؟ قال: جبريل. فقيل: ومن معك؟ قال: محمد. قال: وقد أرسل إليه؟ قال: نعم. قيل: مرحبا به فنعم المجيء جاء. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ففتح لنا فإذا أنا بإدريس عليه السلام. قال جبريل: هذا إدريس فسلم عليه.
فسلمت عليه فرد علي ثم قال مرحبا بالأخي الصالح والنبي الصالح ودعا لي بخير ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن إدريس عليه السلام ورفعناه مكانا عليا. Kemudian Nabi naik ke langit keempat. Ya. Kata Nabi, kemudian kami dibawa ke langit keempat, maka Jibril meminta dibukakan pintu. Ya, ditanyakan siapa? Kata Jibril, saya. Bersama siapa? Bersama Muhammad. Kemudian ditanya, apakah dia telah menjadi Rasul? Dikatakan ya. Maka dikatakan kepada mereka, selamat datang sebaik-baik orang yang datang. Rasulullah bersabda, kami pun dibukakan pintu. Dan di sana, di langit keempat, aku menjumpai atau menemui Idris alaihissalam. Berkata Jibril, inilah Idris, ucapkan kepadanya salam, aku pun mengucapkan kepadanya salam. Kemudian Idris menjawab salamku dan berkata, selamat datang saudaraku yang saleh dan Nabi yang saleh. Kemudian mendoakan untuk Nabi kebaikan. Berkata Rasulullah tentang Idris, wa rafa'nahu makanan aliyah. Kami angkat dia pada kedudukan yang tinggi. Naam. صعود الرسول صلى الله عليه وسلم إلى السماء الخامسة قال صلى الله عليه وسلم ثم عرج بنا إلى السماء الخامسة فاستفتح بجبريل فقيل من أنت قال جبريل فقيل ومن معك قال محمد قال وقد أرسل إليه قال نعم قيل مرحبا به فنعم المجيء جاء قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ففتح لنا فإذا أنا بهارون عليه السلام قال جبريل عليه السلام هذا هارون فسلم عليه فسلمت عليه فرد علي السلام وقال مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح ودعا لي بخير. Kemudian Nabi SAW naik ke langit kelima. Kata Nabi, kemudian aku dibawa menuju langit kelima. Kemudian Jibril meminta dibukakan. Maka dia tanya siapa? Jibril menjawab, Jibril. Bersama siapa? Bersama Muhammad. Maka dikatakan selamat datang, sesungguhnya sebaik-baik yang datang. Kemudian Rasulullah berkata, dibukakan kami pintu langit kelima. Dan di sana aku menemui Harun alaihissalam. Kata Jibril alaihissalam, inilah Harun, ucapkan kepadanya salam. Aku pun mengucapkan kepadanya salam. Dan dia menjawab salamku. Dan dia berkata, selamat datang saudaraku yang saleh, Nabi yang saleh. Dan kemudian dia mendoakan untukku kebaikan. Naam. صعود الرسول صلى الله عليه وسلم إلى السماء السادسة قال صلى الله عليه وسلم ثم عرج بنا إلى السماء السادسة فاستفتح جبريل عليه السلام فقيل من أنت قال جبريل فقيل ومن معك قال محمد قال وقد أرسل إليه قال نعم قيل مرحبا به فنعم المجيء جاء قال الرسول صلى الله عليه وسلم ففتح لنا فإذا أنا بموسى عليه السلام قال جبريل عليه السلام لرسول صلى الله عليه وسلم هذا موسى فسلم عليه فسلمت عليه فرد السلام وقال مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح وصف رسول الله صلى الله عليه وسلم موسى عليه السلام فقال مررت ليلة أسري بي على موسى ابن عمران عليه السلام رجل آدم توال جعد كأنه من رجال شنوءة قال الرسول صلى الله عليه وسلم فلما تجاوزته بكى قيل له ما يبكيك قال أبكي لأن غلاما بعث بعدي يدخل الجنة من أمتي أكثر ممن يدخلها من أمتي. Nah, kemudian Nabi yang mulia SAW naik ke langit yang ke-6. Kata Nabi, kemudian aku dibawa menuju langit ke-6, maka Jibril minta dibukakan pintu, kemudian dibukakan, ditanya, siapa? Kata Jibril, saya Jibril. Bersama siapa? Bersama Muhammad. Apakah dia telah menjadi Rasul? Jawab Jibril, ya. Maka dikatakan selamat datang dan sebaik-baik orang yang datang. Kata Rasul, kemudian dibukakan untuk kami pintu langit yang ke-6, dan di sana aku menemui Musa alaihissalam. Berkata Jibril, inilah Musa, ucapkan padanya salam. Aku pun mengucapkan salam padanya, dan dia menjawab salamku. Dan dia berkata, selamat datang dengan saudara yang saleh dan Nabi yang saleh. Maka Rasulullah menyifati tentang Musa, aku ketika diperjalankan pada malam Isra Mi'raj melihat Musa bin Imran, dan dia adalah seorang laki-laki yang kulitnya sawo matang, ya, yang dia tinggi, rambutnya keriting, seolah-olah dia itu
bagaikan suku dari suku Syanu'ah. Syanu'ah adalah satu suku yang terkenal dengan tinggi-tingginya dan rambutnya keriting. Berkata Rasulullah, aku pun melewatinya dan dia menangis. Maka ditanya, mengapa engkau menangis? Kata Musa, aku menangis karena ada seorang anak laki-laki yang diutus setelahku masuk ke dalam surga dari umatnya lebih banyak daripada umatku. Ya, karena yang paling banyak masuk surga adalah umat Muhammad, kemudian barulah umat Musa. Naam. صعود الرسول صلى الله عليه وسلم إلى السماء السابعة قال صلى الله عليه وسلم ثم عرج بنا إلى السماء السابعة فاستفتح جبريل عليه السلام فقيل من أنت؟ قال جبريل فقيل ومن معك؟ قال محمد قال وقد أرسل إليه قال نعم قيل مرحبا به فنعم المجيء جاء قال الرسول صلى الله عليه وسلم ففتح لنا فإذا أنا بإبراهيم عليه السلام مسندا ظهره إلى البيت المعمور فإذا هو يدخله كل يوم 70,000 ملك لا يعودون إليه فقال جبريل هذا أبوك إبراهيم فسلم عليه فسلمت عليه فرد علي ثم قال مرحبا بالابن الصالح والنبي الصالح. روى الإمام الترمذي في جامعه والإمام أحمد في مسنده بسند حسن عن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقيت إبراهيم ليلة أسري بي فقال يا محمد أقرئ أمتك مني السلام وأخبرهم أن الجنة طيبة أن الجنة طيبة تربة عذبة الماء وأنها قيعان وأن غراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Kemudian Nabi naik ke langit ketujuh. Kata Nabi, kemudian aku dibawa menuju langit ketujuh dan dimintakan Jibril agar dibukakan pintunya. Maka ditanya siapa? Jibril menjawab, saya Jibril. Bersama siapa? Bersama Muhammad. Apakah dia telah menjadi Rasul? Ya. Maka dikatakan kepada kami, selamat datang dengan orang terbaik datang. Kata Rasulullah, kami pun dibukakan pintu. Di sana aku menjumpai Ibrahim alaihissalam yang sedang menyandarkan punggungnya ke Baitul Ma'mur. Al-Baitul Ma'mur adalah kiblatnya malaikat di langit. Allah bersumpah dalam Quran, wal Baitul Ma'mur, demi Al-Baitul Ma'mur. Secara bahasa Al-Bait rumah, Al-Ma'mur yang dimakmurkan, rumah yang makmur. Dalam bahasa makmur, jika rumah tersebut penuh dengan berbagai macam bentuk ya amal ibadah, namanya al-ma'mur. Masjid yang makmur adalah masjid yang penuh dengan berbagai macam bentuk aktivitas ibadah. Itu namanya ma'mur. Wa idza huwa yadkhuluhu kulla yawmin, kata Nabi, setiap hari masuk ke dalam al-Baitul Ma'mur 70,000 malak, 70,000 malaikat. La ya'uduna ilaihi, dan mereka tidak boleh kembali lagi ke sana setelah masuk sekali. Di Al-Baitul Ma'mur setiap hari dimasuki 70,000 malaikat. Kalau mereka sudah masuk sekali, mereka tak boleh masuk dua kali. Menunjukkan alangkah banyaknya jumlah malaikat tiap hari masuk ke dalam Baitul Ma'mur, 70,000 mereka setiap harinya. Berkata Jibril kepadaku, inilah ayahmu Ibrahim. Karena Nabi Muhammad adalah keturunan daripada Ibrahim, layak disebut ayah. Nabi Ibrahim punya anak namanya Ismail, dari Ismail lahir Muhammad SAW. Ya, Nabi Ibrahim punya anak bernama Ishak, dari Ishak lahirlah Yakub. Ya, dari Yakub lahirlah semua nabi-nabi Bani Israel, Yusuf, Musa, Harun, Isa, Zakaria, Yahya, semuanya daripada keturunan Yakub, dari keturunan Ishak. Maka semua nabi-nabi itu setelah Ibrahim adalah keturunan Ibrahim alaihissalam. Kemudian berkata Jibril, inilah yang Ibrahim, ucapkan padanya salam. Aku pun mengucapkan padanya salam dan dia menjawab salamku. Kemudian dia berkata, selamat datang dengan anakku yang saleh dan nabi yang saleh. Ini menunjukkan kedudukan Ibrahim yang tinggi. Ya, dialah bapak nabi yang kedua setelah Nuh. Ya, tempatnya pun tertinggi di antara para nabi di langit ketujuh. Al-Imam Tirmidzi meriwayatkan dalam kitabnya Jami' ya, atau Sunan Tirmidzi. Imam Ahmad pun meriwayatkan demikian dengan sanad yang hasan dari Ibnu Mas'ud. Berkata Rasulullah, aku berjumpa Ibrahim pada malam aku dimi'rajkan.
Ya. Kemudian dia berkata, wahai Muhammad, sampaikan salamku kepada umatmu. Allahu Akbar. Jadi Nabi Ibrahim menyampaikan salam kepada umat Muhammad melalui Nabi kita. Beritahukan kepada mereka bahwa surga adalah negeri yang penuh kebaikan, baik tanahnya dan begitu lezat airnya. Sesungguhnya dalam merupakan tanah yang terbentang luas, dan ketahuilah bahwasanya tanam-tanamannya yang ditanam di sana dengan ucapan subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar. Jadi yang mau banyak tanaman di surga, ucapkanlah subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar. Ini adalah merupakan modal untuk memiliki tanaman-tanaman, kebun-kebun di surga. Naam. Al-hikmatu fi liqa'i ha'ula'il anbiya. Ukhtalifa fil hikmati fi ikhtisasi kullin min ha'ula'il anbiya bis sama'i allati talaqahu biha. Faqila umiru bimulaqatih. Faminhum man adrakahu fi awwali wahlatin wa minhum man ta'akhkhara falahiqa wa minhum man fatahu. Nah, kemudian adapun hikmah menemui para nabi-nabi tersebut dipersisikan di kalangan para ulama tentang apa hikmah kekhususan setiap daripada nabi-nabi tersebut dengan langit-langit tertentu yang nabi berjumpa di sana. Apakah ada kekhususan langit kedua, ketiga, keempat? Langit pertama jumpa Adam dan seterusnya. Langit keenam jumpa Musa, langit kelima jumpa Harun, langit ketujuh jumpa Ibrahim. Apakah ada kekhususan? Ada yang menjawab bahwasanya faqila umiru bimulaqatihi. Mereka diperintahkan untuk menjumpai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antara mereka ada yang menemui Nabi SAW langsung. Di antara mereka ada yang terlambat, kemudian menyusul Nabi SAW. Di antara mereka ada yang tak sempat berjumpa Nabi. Naam. Wa qila al-hikmatu fil ikhtisari ala ha'ula'il anbiya al-madhkurin li isharati ila ma sayaqa'u lahu sallallahu alaihi wasallam ma'a qaumihi min nadhiri ma waqa'a li kullin minhum. Ada yang mengatakan hikmah Nabi SAW berjumpa dengan nabi-nabi tersebut di atas yang jumlahnya tak banyak, sebagai bentuk isyarat bahwasanya akan terjadi dengan Nabi SAW dengan kaumnya sebagaimana terjadi dengan nabi-nabi yang telah disebutkan tersebut dengan kaumnya. Zakaria dan Yahya, kedua-duanya akhirnya dibunuh oleh kaumnya. Musa dan Harun diselisihi oleh kaumnya Bani Israel. Ibrahim diusir oleh Namrud, dibakar dan seterusnya. Apa yang terjadi dengan mereka akan terjadi pula dengan Nabi SAW. Naam. Al-alifu fa amma Adam alaihi salam fa waqa'a tanbihu bima waqa'a lahu min al-khuruj min al-jannati ila al-ardi bima sayaqa'u lin-nabi sallallahu alaihi wasallam min al-hijrati ila al-madinati wal jami'u bainahuma ma hasala li kullin minhuma min al-mashaqqati wa karahati firaqi ma alifahu min al-watan. ثم كان مآل كل منهما أن يرجع إلى موطنه الذي أخرج منه. Katanya hikmah pertama menemui Adam alaihissalam di langit pertama sebagai bentuk pengingat untuk Nabi SAW bahwasanya dia apa yang dialami oleh Adam alaihissalam seperti itulah kira-kira dialami Nabi. Adam dikeluarkan dari surga dan itu yang terjadi dengan Nabi. Nabi dikeluarkan dari buminya di Mekah menuju Madinah. Adapun yang menggabungkan antara kedua hal ini, dua pengalaman ini, bahwasanya masing-masing merasakan berbagai macam bentuk kesulitan manakala terusir dari kampung halaman, manakala mereka merasa berat berpisah dengan apa yang mereka cintai berupa kampung halaman, tempat kelahiran, tempat tinggal. Adam mencintai surga tempat dia tinggal, sebagaimana Muhammad mencintai Mekah yang di sana dia dibesarkan dan dilahirkan. Sampai Nabi mengatakan sesungguhnya engkau lah bumi yang paling kucintai. Hanya karena kaummu mengusirku, aku pun berangkat. Aku pun pergi meninggalkanmu. Maka itu yang terjadi dengan kedua-duanya. Kemudian manakala kedua orang tersebut
terusir satu tempat ke tempat lain, mereka akan kembali ke sana. Sebagaimana Adam akan dikembalikan ke surga, Nabi pun dikembalikan menuju kampung halamannya menjadi sebagai pemenang. Terjadilah peristiwa penaklukan kota Makkah. Nabi kembali ke kaumnya sebagai pemenang. Naam. Al-ba'u wa bi'isa wa Yahya alaihim assalamu على ما وقع له صلى الله عليه وسلم من أول الحجرة من عداوة اليهود وتماديهم على البغي عليه وإرادتهم وصول السوء إليه. Adapun Isa dan Yahya alaihissalam, ya, kedua-duanya adalah orang yang dicari-cari Yahudi, dimusuh Yahudi, bahkan Yahya akhirnya dibunuh dan Musa pun ingin dibunuh. Ya, itu yang terjadi dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di awal hijrahnya Nabi SAW, bagaimana kerasnya pertentangan kaum Yahudi yang mereka melampaui batas, bahkan mereka ingin membunuh Nabi SAW. Akhirnya mereka pun terusir. Jadi itu kesamaannya. Yahudi ingin membunuh Isa, Allah selamatkan. Quraisy ingin membunuh Nabi Muhammad, Allah selamatkan. Naam. Al-jimu وبيوسف عليه السلام على ما وقع له صلى الله عليه وسلم من إخوته من قريش في نصبهم الحرب له وإرادتهم هلاكه وكانت العاقبة له وقد أشار إلى ذلك صلى الله عليه وسلم بقول لقريش يوم الفتح أقول كما قال يوسف لا تثريب عليكم. Adapun Nabi berjumpa dengan Yusuf, hikmahnya ya sebagai pelajaran bahwasanya apa yang dialami Nabi dengan kaumnya, kerabat-kerabatnya Quraisy, sebagaimana apa yang dialami oleh Yusuf dengan saudara-saudaranya, di mana saudara-saudaranya menginginkan baginya keburukan, ingin memeranginya, ingin membinasakannya, sampai akhirnya kemenangan berada pada pihak Yusuf alaihissalam. Dan itu pula yang terjadi dengan Nabi SAW. Mereka ingin membinasakan Nabi, mengusir Nabi, akhirnya kemenangan bersama Nabi SAW. Dan sebagaimana Yusuf mengampuni, memaafkan semua saudara-saudaranya yang menyakitinya, yang menggiringnya, dimasukkannya ke dalam sumur, kemudian dia terbuang menjadi budak. Akhirnya Nabi Yusuf mengatakan tidak ada balas dendam. Itu pula yang dikatakan Nabi ketika Mekah ditaklukkan. Kata Nabi kepada mereka semua, tidak ada balas dendam untuk kalian. Meski kalian semua sudah takluk tunduk, tapi aku tidak membalas. Pergilah kalian semuanya ku merdekakan. Nah. الدال وبإدريس عليه السلام على رفيع منزلته صلى الله عليه وسلم عند الله. Ya, adapun Idris ditemui Nabi SAW di tempat yang tinggi di langit, maka adalah isyarat bahwa Nabi pun akan diangkat derajatnya sebagaimana diangkatnya Idris. Wa rafa'nahu makanan 'aliyya, kami tinggikan dia kedudukan pada kedudukan yang tinggi. Nah, Al-ha وبهارون عليه السلام على أن قومه صلى الله عليه وسلم رجعوا إلى محبته بعد أن آذوه. Dengan Harun alaihissalam pelajaran bahwasanya sebagaimana Harun disakiti oleh Bani Israel manakala ditinggalkan Musa alaihissalam ke Gunung Tursina. Bahkan mereka hampir membunuh Harun karena Harun memperingatkan mereka untuk tidak menyembah patung anak sapi yang dibuat oleh Samiri. Wa kadu yaqtulun, kata Harun kepada Musa, jangan salahkan saya, mereka hampir membunuh saya. Kata Harun, aku hanya menjaga agar mereka tidak berpecah belah. Aku sudah katakan segala-galanya. Akhirnya mereka menyembah anak sapi. Dan Harun tersakiti dengannya. Setelah itu Allah Subhanahu wa taala memaafkan Bani Israel yang menyembah anak sapi tersebut dan memerintahkan mereka untuk membunuh diri mereka masing-masing sebagaimana termuat dalam surat Al-Baqarah. Setelah itu Allah hidupkan mereka kembali. Demikian juga dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, musuh-musuhnya adalah kaum kerabatnya, kelak akan menjadi kekasih-kekasihnya. Sebagaimana Bani Israel yang memusuhi Harun akhirnya menjadi kekasih Harun. Naam. Al-waw وبموسى عليه السلام على ما وقع له من معالجة قومه وقد أشار صلى الله عليه وسلم إلى ذلك بقوله لقد أوذي موسى بأكثر من هذا فصبر. Adapun jumpanya Nabi dengan Musa alaihissalam untuk menjadi pelajaran bagi Nabi dengan berbagai macam perkara terjadi dengan Musa dan kaumnya, di mana Musa begitu sulitnya untuk meluruskan kaumnya.
dan mereka terus menyakiti Musa alaihissalam, sehingga Nabi mengatakan tentang Musa, laqad udhiya Musa, sungguh Musa telah disakiti bi aktsara min hadza, lebih daripada apa yang kurasakan, fa sabara, tapi dia tetap bersabar. Naam. الزاي وبإبراهيم عليه السلام في إسناده إلى البيت المعمور بما ختم له صلى الله عليه وسلم في آخر أموره من إقامة منسك الحج وتعظيم البيت. Dan berjumpanya Nabi dengan Ibrahim alaihissalam dan melihat bagaimana Ibrahim alaihissalam menyandarkan punggungnya ke Ka'bahnya kaum malaikat, yaitu Baitul Ma'mur, menunjukkan perjalanan Nabi sallallahu alaihi wasallam di akhir umurnya, bahwa dia akan melaksanakan ibadah haji, tawaf di rumah Allah Subhanahu wa taala, mengagungkan rumah Allah Subhanahu wa taala sebagaimana malaikat mengagungkan Al-Baitul Ma'mur. Inilah hikmah-hikmah yang didapat ulama dengan perjumpaan Nabi dengan para nabi-nabi tersebut. Naam. دخول الرسول صلى الله عليه وسلم الجنة وما رآه فيها. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم أدخلت الجنة فإذا فيها هبايل اللؤلؤ وإذا ترابها المسك. Kemudian Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam selepas itu masuk ke dalam surga dan melihat apa yang terdapat di dalamnya. Ya. Apa kata Nabi SAW? Thumma udkhiltul jannah. Kemudian aku pun dimasukkan ke dalam surga. Ya. Fa idza fiha habailul lu'lu'ati. Maka di sana aku menemukan ya habail. Ya, sebenarnya janabid, ya. Janabidul lu'lu' maknanya adalah al-qubbah, tenda. Jadi kata Rasulullah SAW, aku pun masuk ke surga dan di sana aku temukan tenda yang terbuat dari al-lu'lu'ah, mutiara. Wa idza turabuhal misku, dan kudapati tanahnya adalah misik, tanahnya terbuat daripada misik. Misik adalah jenis parfum termahal yang terambil daripada bagian tertentu daripada tubuh rusa, ya, yang begitu harum baunya. Ya, jadi rusa itu dalam keadaan tertentu bisa mengeluarkan dari dalam tubuhnya itu wangian yang namanya misik. Ini misik yang asli. Ya, sebagaimana ada jenis harum-haruman parfum yang berasal daripada muntahan ikan paus al-ambar yang begitu mahal harganya. Ya. Dan misik adalah wangian yang paling ideal, yang paling disukai, yang paling mahal harganya. Itu misik yang asli. Ya. Bukan misik yang dijual di pasaran 10.000, 15.000. Kemudian, Iqra. Wa idza ana bi anharin min ma'in ghairi asin wa anharin min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharin min khamrin ladzatin lisyaribin wa anharin min asalin musaffa wa idza rummanuha ka'annahu dila'u idama wa idza ana bi tayrin kal bakhati hadhihi. فقال عندها رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يحدث أصحابه إن الله قد أعد لعباده الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Kata Nabi, kemudian aku pun masuk ke surga. Kulihat di sana ada berbagai macam ragam sungai-sungai yang mengalir. Ada sungai yang airnya jernih, tak pernah mengeruh. Ada sungai dari susu yang tak pernah berubah rasanya, ada sungai dari khamar yang begitu lezat diminum, ada sungai dari madu yang jernih, ya. Dan kulihat buah-buahnya berupa rumman, delima-delimanya bagaikan ya ember-ember besar. Ya, buah delimanya bagaikan ember-ember besar, ya. Adalah ember-ember yang digunakan untuk mengangkut air.
Dan di sana aku dapati burung yang begitu tinggi bagaikan tingginya unta, ya punung unta. Maka berkata Rasulullah SAW ketika dia memberitahukan kepada sahabat-sahabatnya tentang surga, di sana Allah telah siapkan untuk hamba-hambanya yang saleh segala sesuatu yang indah-indah yang tak pernah terpandang oleh mata, tak pernah terdengar oleh telinga, tidak pernah terbersit dalam hati setiap manusia. Nah. Ru'yatul Rasul sallallahu alaihi wasallam nahrul kautsari. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bainama ana asiru fil jannati wa idza ana bin naharin haffatahu min dhahabin wa majrahu ala ad-durri wal yaqut turbatuhu atyabu min al-misk wa ma'uhu ahla min al-asali wa biyadu min al-thalji. Wa fi riwayatin ukhra fi sahih qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ataitu ala nahrin haffatahu hibabul lu'lu'i mujawwafa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fadarabtu biyadi ila ma yajri fihi al-ma' fa idza miskun adfar qultu ma hada ya Jibril qala hadal kautsarul ladzi a'takahu Allah. Kemudian Nabi melihat sungainya, sungai yang Allah ciptakan untuk Nabi. Namanya Sungai Al-Kautsar. Sebagaimana termuat dalam surat Al-Kautsar. Inna a'tainakal kautsar. Sungguh benar-benar kami telah memberikan untukmu Sungai Al-Kautsar di surga. Dari sungai itulah mengalir air-air sampai berada pada telaga Nabi SAW yang ada di padang mahsyar. Berkata Rasulullah, manakala aku berjalan di surga, aku melihat ada sungai yang kedua tepiannya itu terbuat dari emas. Aku lihat alirannya dipenuhi dengan batu-batuannya daripada ad-dur wal yaqut, dari berbagai macam bentuk permata-permata yang berharga semacam yakut. Dan kulihat pasirnya lebih baik daripada misik, dan airnya lebih manis daripada madu, dan lebih putih daripada es. Dalam riwayat lainnya, dalam hadis sahih, kata Rasulullah, aku mendatangi sungai yang kedua tepiannya itu ada padanya tenda yang terbuat daripada mutiara yang harum. Berkata Rasulullah SAW, fadarabtu biyadi ila majri fihil ma', maka aku memukulkan tanganku ke sungai yang mengalir tersebut. Fa idza miskun adfar, kudapati pasirnya adalah misik yang wangi. Kukatakan, apa ini Jibril? Kata Jibril, inilah dia Al-Kautsar yang telah Allah berikan kepadamu. Naam. Jariyatun li Zaid bin Harithah radhiyallahu an. Wa ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil jannati jariyatan syabbatan. Qala fasa'altuha liman ant? وقد أعجبتني حين رأيتها فقالت لزيد بن حارثة فبشر رسول الله صلى الله عليه وسلم زيدا رضي الله عنه. Kemudian Rasulullah melihat ada gadis yang begitu cantiknya, yang begitu molek dan jeritanya di surga. Maka Nabi bertanya, engkau ini milik siapa? Gadis itu menjawab, aku, kata Rasulullah, dan aku begitu kagum melihat kecantikannya. Maka berkatalah gadis itu, aku adalah milik Zaid bin Harithah. Zaid bin Harithah adalah merupakan anak angkat Nabi SAW. Maka Rasulullah memberitahukan berita gembira itu kepada Zaid bin Harithah. Naam. Sautu Bilal radhiyallahu anhu fil jannati. Wa rawal Imam Ahmad fi musnadihi bi sanadin sahihin an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala lailata usriya بنبي الله صلى الله عليه وسلم ودخل الجنة فسمع في جانبها وجسا قال يا جبريل ما هذا؟ قال هذا بلال المؤذن. فقال النبي صلى الله عليه وسلم حين جاء إلى الناس قد أفلح بلال. وروى الشيخان في صحيحيهما عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا بلال حدثني بأرجى عمل عملته عندك في الإسلام منفعة فإني سمعت ليلة خشف نعليك بين يدي في الجنة. قال بلال ما عملت عملا في الإسلام أرجى عندي منفعة من أني لا
atatahharu tuhuran tamman fi sa'atin min lailin wala naharin illa sallaitu bidzalika tuhur ma kataballahu li an usalliya. Kemudian Rasulullah mendengar suara Bilal di surga. Imam Ahmad meriwayatkan dalam musnadnya dengan sanad sahih dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, Nabi bersabda, pada malam aku diperjalankan maka aku masuk surga. Di sana aku mendengar di ujung daripada surga tersebut adanya suara. Aku tanya, ya Jibril, apa ini? Kata Jibril, inilah Bilal, sang muazzin. Maka Nabi SAW ketika datang kepada manusia memberitahukan tentang Bilal, Nabi berkata, qad aflaha Bilal, sungguh telah beruntunglah Bilal, suaranya ada di surga. Dan Bukhari Muslim meriwayatkan dalam sahih keduanya dari hadis Abu Hurairah, Rasulullah pernah bersabda, wahai Bilal, beritahukan kepada saya dengan amalan yang paling kau harapkan dalam Islam bermanfaat bagimu. Sesungguhnya aku mendengar tadi malam ketika aku diperjalankan Allah SWT, telapak kedua sandalmu di hadapanku di surga. Kata Bilal, tidaklah aku mengerjakan amalan dalam Islam yang lebih kuharapkan manfaatnya daripada berwudu. Manakala aku dalam keadaan tak bersuci, aku pun berwudu dengan sempurna, baik siang baik malam. Setelah itu aku salat dengan wudu tersebut berapa yang Allah SWT takdirkan untukku. Ternyata inilah yang menjadi amalan Bilal, sehingga dia Nabi telah mendengar telapak kakinya, telapak sandalnya di surga. Kita padakan sampai di sini, insyaallah kita lanjutkan esok. Kalau masih ada umur kita, subhanakallah bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.